Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Sai dodingkononku do idop ni uhur ni Jahowa sadokah ni dokahni. Marhitei pamanganku marsundut-sundut. Ai nimu do, totap do idop ni uhurhu sadokah ni dokahni, anjaha songon jonam ni langit do hasintonganku. Patotapkonku do ginomparmu sadokah ni dokahni, anjaha hotamu pajongjongonku marsundut-sundut. Jadi pujion ni langit ma halonganganmu, Ham Jahowa, sonai hasintonganmu bani tumpuan ni halak na mapansing. Ai ise ma i langit na doskon Jahowa? Ise ma parnagori atas na songon Jahowa? Sihabiaran do Naibata i tongah-tongah ni malaikat na mapansing, anjaha jombut bani sagala ma manliotisi. Ham Jahowa Naibata Sebaot, ise ma na songon Ham? Markuasa do Ham, ale Jahowa, anjaha hasintonganmu manginggoti Ham. Ham do na manggomgom gunsang ni laut, anggo naik gilumbangni, Ham do na painopkon. Gok Bamu do nagori atas, gok Bamu do hamba tanoh, dunia on pakon sagala isini. Marbotokon na gogo do Ham, gogo na tanganmu anjaha timbul siamunmu. Hapintoron pakon uhum do onjolan ni hotamu, idop ni uhur pakon hasintongan do jongjong i lobeimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata parkuasa na gogo, Ham do simada hapintoron ampa hasintongan. Idop ni uhurmu lang marsibar janah holongmu totap do manggomgomi hanami. Ipatotap Ham do hajongjongan ni ganup jolma na i tanoh on, laho patangkashon hamuliaonmu. Ham, o Tuhan, Ham do simada goluh nami, janah ondos Bamu do hanami. Harga tumang do Bamu halak na madoyuk, janah isarihon Ham do halak na galek. Lobih do pangkolengonmu hubani halak na mabalu, na matua, na tading maetek, pakon halak na marhahurangan. Halani ai, talup do pujionnami hasangaponmu in, ronsi sadokah ni dokahni. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah in. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita Haleluya nomor 6 ayat 1 das bani ayat 3. Tuhan. hita ma hata ni Naibata, gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Lukas bindu 6 ayat 36 das hubani ayat 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Bere nasiam ma, ase ibere bani nasiam. Parsuhatan na madear, na nionjat, na nidugur, anjaha na pinanjunjun bereonni bani abingan nasiam. Ai parsuhatan na sinuhatkon nasiam do suhatkonon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon hatamu ai. Amin. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 115, ayat 1 das hubani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Paunduk hita ma uhurta, janah sopotkon hita ma ganup dosa ampa hahuranganta, ase talup hita manjalo hapintoron ampa idop ni uhur ni Naibata. Ham ale Tuhan, roh do nuan hanami mandompakkon Ham, manrogop anjaha marunduk ni uhur, halani lang talup hanami jongjong i lobei-lobeimu. Ham ale Tuhan, mardosa do hanami i lobei-lobeimu. Gati do iparhatahon hanami na so madear, ase jumpahan hatunggungon hanami. Irajai hisap-hisap hadagingon do pingkirannami, janah ipaturut hanami tubuh gijang ni uhurnami. Ipatangkas hanami do parlegan-leganon, ase talar habentengonnami i lobei-lobei ni hasoman jolma. Hape hatamu mangkatahon, ai sipatoruon do sagala na paginjang dirini. Ham ale Tuhan, holong ma Ham bannami pardosa on. Ham ale Tuhan, iharusuk Ham do ase marsitoguan, marsitungkolan anjaha marsipadeatean hanami. Tapi hotopan do hanami pitah mangindai goluh ampa haporluannami sandiri. Lang ope jumpah uhur na sari bannami. Rosuhan ope bannami pardiateon, rosuhan ope hanami idop ni ase maridop ni uhur. Hape hatamu mangindohon ase na margogoh in patut do manganju hagalekon ni na hurang gogoh, anjaha ulang ma rosuhta sandiri pindahi hita. Ham ale Tuhan, holong ma Ham bannami pardousa on. Nuan, iakuhon hanami ma ganup dousa ampa panlanggaronnami in. Sai marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Ham ale Naibata paridop ni uhur. Tongon, anggo ibalaskon Ham romban hubani dousanami in, hamatean do rupeinami. Ham ale Tuhan, anggo lang hu Bamu, hubani ise ma hanami laho? Ai Ham do simada goluhnami, janah hu Bamu do hanami marhaosa. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousanta. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardousa, anjaha seng dong sipujion i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layak halani idop ni uhurni, hinorhon ni panobusion na ibagas Kristus Jesus. Ia do ipajongjong Naibata, gabe hita pardearan marhitei haporsayaon bani darohni. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Hundul ma kuria. Mandoding hita Haleluya nomor 13, ayat 1 tambah ayat 3. Tangar hita ma hata ni Naibata na pataridahkon banta sonaha pangkaholongi ni Tuhan. Jadi bingkat ma ia laho hu Sarpat. Daskonsi ia hu horbangan ni huta ai, tonggor ma, Adong ma sada ijai naboru na mabalu marsoban-soban. Idilohon ma hubani mangkatahon: Mahua alop Ham ma bangku bah otik ibagas tatabu on, ase minum ahu. Ma use hubani mangkatahon: Mahua boan Ham ma homa bangku saor. Jadi nini ma: Songon sintong ni manggoluh Jahowa, Naibatamu, seng dong ruti bangku age sada, sobali nitak sapohul ibagas hudon on, ambah ni ai minak otik ibagas guri-guri on. Tonggor Ham ma, na marsoban-soban do ahu, ase laho ahu paturehon nitak ai bangku pakon bani anakku, ase mangan hanami, dob ai matei. Tapi nini si Elias ma hubani: Ulang ham rusak, laho ma ham, baen ham ma songon ai pangkatahonmu ai. Tapi pature ham ma lobei bangku sada ruti etek-etek, anjaha boan ham ma ai bangku, dob ai pature ham ma bangku pakon anakku. Ai sonon do hata ni Jahowa, Naibata ni Israel: Nitak na ibagas hudon ai seng anjai bois, anjaha minak na ibagas guri-guri ai seng anjai hurang, das bani ari parpuhoon ni Jahowa udan hu atas tanoh on. Dob ai laho ma naboru ai, ibahen ma songon na hinatahon ni si Elias, gabe adong ma sipanganon bani si Elias pakon bani dakdanak ai ganup ari. Ia itak na ibagas hudon ai seng ra bois, anjaha minak na ibagas guri-guri ai seng ra hurang, romban hubani hata ni Jahowa, na hinatahonni marhitei si Elias. Martua ma na manangar hata Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 446, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na nitubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manarun na pornit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itaon, turun hu nagori ulang, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parapuon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari masuk ma hita acara khusus. Na parlobei ai ma tona pimpinan sinode secara live streaming. Na paduahon, koor atau pe vokal grup na marjudul Yesusku Juru Selamatku. Na patoluhon, Tingting Kuria. Na paopathon, Tonggo Pangapition. Horas, salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ma hubanta ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Isuratkon apostel Paulus do bani 2 Korin 1 ayat 3 das hubani ayat 4. Puji-pujian ma bani Naibata Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, Bapa paridop ni uhur, ampa Naibata sipangapoh in, na mangapoh hanami ibagas sagala sitarononnami, ase tarapoh hanami hasoman na ibagas bage ni sitaronon, hinorhon ni apoh-apoh na jinalonami sandiri humbani Naibata. Hata on do homa, na manjuljul uhur pakon pingkirannami padaskon piga-piga panotap hubani nasiam bani Minggu Sahabat Khusus GKPS, bani na mabalu, na matua, na tading maetek pakon difabel bani panorang on. Tema pakon subtema kegiatanta bani tahun 2022 on mangujur hita ase lambin marhasadaon pakon sirsir mangidangi, pataridahkon buah na madear, janah marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. On do homa na gabe onjolan ampa na mambere pangarusion banta ibagas na mandalankon ampa memaknai Minggu Sahabat Khusus GKPS sadari on. Minggunta sadari on, sihol do patugahkon hubanta, paboa haganup do hita tardilo gabe tangan-tangan, nahei ampa pangkawah ni Jesus Kristus, laho mangidangi pakon mangurupi hasomanta i dunia on. Salah sada horja na utama janah na banggal bani hakaristenon, ai ma horja paridop ni uhuran, holong pakon hasirsiron mampardiate hasoman songon na dob ipataridahkon Kristus hubanta. Kuria ni Tuhan totap do mansarihon na musil, na marsitaronon, na boritan, na mabalu, pakon na tading maetek. Mamungkah humbani parjongjong ni kuria ni nari. Tangkas do pasal on ipagolpa apostel Jakobus bani suratni na mangkatahon, on do parugamaon na borsih, anjaha na so dong sihataon bani uhur ni Naibata Bapa in, ai ma manorih na tading maetek ampa na mabalu ibagas hamarsikonni. Horja sisonon torus do idalankon kuria bani ganup panorang ampa jaman. Halani ai, Minggu Khusus GKPS sadari on sihol do homa pagolpahon hita, ase horja pangidangion na madear on boi lambin ipadoras hita i tongah-tongah ni kurianta. Talup do hita marmalas ni uhur, halani totap do idalankon hita horja na madear in i tongah-tongah ni GKPS. Anjaha lambin taridah do buahni marhitei parjongjong ni buei tumpuan ni inang na mabalu pakon lansia i sab kurianta. Totap do homa mardalan ibagas na dear horja diakonatta marhitei panti asuhan Bumi Keselamatan Margarita GKPS, rehabilitasi berbasis masyarakat, RBM GKPS, Panti Karya Remaja GKPS, pakon dana Agustais GKPS, na gabe piga-piga dalan banta pataridahkon perhatianta hubani niombah ni kuria na mamorluhon pangurupion bani goluhni. Halani ai, lambin padoras hita ma horja diakonia na gabe hataridahan ni na dob tongon marbuah hasadaon pakon pangidangionta na irahut holong ampa idop ni uhur na mambahen seng dong atap ise pe na hurangan i tongah-tongahta. Horas. Ya, ikoreksi hita tongkin nongkan ai mambasa tingting nini kan, iganti hita gabe padaskon sisei panatapion tene. Ya. Domu hubani goran ni mingguta sadari on, minggu sahabat khusus, hubani na matua, na lansia, na mabalu, niombah ni kuria on, na tading maetek, sonai homa na difabel. Baen hanami do acara ringkas hubani nasiam haganupan songon sisei nami hun kuria on. Halani ai ontong hanami ijon Bapa Pengantar Jemaat. Ya, Bapa Pengantar Jemaat, Inang Pandita. Na mewakili pengurus sektor. Na menurut jadwal sektor 9 sonari tene. Sektor 9, sektor 2, sektor 3, pakon sektor 4. Ase hujon hita Bapa. Ya, sektor 3, sektor 4, sektor 2. Na mewakili sektor 2, atap adong ijon nasiam Bapa Inang. Ya, ijon hita Bapa. Jadi hira-hira sonon be hita acara singkat ni. Na parlobei padaskon hata pamungkah humbani Bapa Pengantar Jemaat. Dob konsi ai holi sepatah dua patah kata humbani na mewakili pengurus sektor. Dob konsi ai holi padaskon hita siseita hubani orang tuanta ijon, na parlobei sahali na mewakili humbani Inang Pandita, dob konsi ai riskon hita haganupan. Dob konsi iondoskon nami sisei nami, marsahap nasiam Bapa Inang, apala sahalak mewakili Inang, sahalak mewakili Bapa. Ya, dob konsi ai holi bimbingan atap pe panorangion humbani Inang Pandita, ai ma na terakhir nurup nami. Ya, jadi iondos hanami hubani Bapa Pengantar Jemaat. Ya, terima kasih bani Tuhan, horas ma hubanta haganupan. Ya, sesuai hubani aturan ni kuriata atap hapusan Sinode Bolon, bahasa sadari on isobut ai ma Minggu Sahabat. Minggu Sahabat ai ma na mengajak kebersamaan hubani na lansia, na mabalu, pakon tading maetek, sonai age na difabel. Jadi bagas sadari on, sihol ipadas kuria on do, ai ma na isobut panatapion, atap sisei hubani hita atap hubani nasiam, na lansia, difabel, tading maetek, sonai age inang na mabalu. Janah pasal sisei na sipadason nami, di atap na ipadas ni kuria on, hubani hita na manjalo, ya, unang isobut hanami hubani ate parbagas, ulang itonggor nasiam humbani aha na ipadas atap humbani nilai ni. Tapi ini kita laksanakan ibagas na panisei nami bani nasiam na mewujudkan kebersamaan i kuria on hubani hita haganup. Jadi ase malas ma uhurta, bani lobi hurang hanami parlobei sahali mangindo maaf hu tongah-tongahta haganupan. Sonai ma hata bannami, tarima kasih. Ase Ya. Nasiam Bapa Inang na mewakili pengurus sektor. Iya, malas uhur. Tarima kasih bani Tuhan, sonari homa bani nasiam Bapa Inang, hita haganup. Tarlobih ma hubani nasiam na dob lansia, na mabalu, na tading maetek ampa difabel. On ma hasadaonta i tongah-tongah ni Naibata. On ma na ituntut hu tongah-tongahta, ase sada hita bani haganup aha na laho ilahoi hita. Hubani niombah nami, tarlobih hubani tading maetek. Inilah kasih kami yang ada di GKPS Diateitupa buat kalian dan seluruh GKPS seluruh dunia melaksanakan Minggu Sahabat khusus sadari on. Halani ai nurnami, na songon tongkin nai atap adong ilian songon keras bunga, on ma tanda cinta kasih nami hu tongah-tongahta antara hita sesama umat manusia. Janah anggo dong pe holi na songon sisei, songon nihatahon ni pimpinan nongkan ai, unang inilai hita humbani jengesni, mahalni, tapi bani hasadaonta ai, ai do na paling utama i tongah-tongah ni Naibata, ase saling marsihaholongan hita sama hita. Nai ma bennami mewakili pengurus sektor, tarima kasih ma. Ya, niurnami lanjut ma hita humbani inang pandita mangondoskon perwakilan humbani bapa atap pe inang sada, ase iriskon hita haganupan. Ya. Humbani nasiam bapa inang na lansia, na patut manjalo, ase jongjong nasiam bani ianan nasiam be. Ya. Jongjong nasiam bapa inang. Pori pe boi jongjong tene, anggo lang boi ulang ipaksahon. Ya. Di madabung homa. Iya, jadi on ma na songon penyerahan simbolis bennami full timer na dong i Resort Siantar Tolu on bani Minggu Sahabat khusus sadari on tene. Ase hubani nasiam hasoman nami na talup manjalo, ase tetaplah berbahagia, tetap bersukacita di dalam Tuhan. Terima kasih. Ya, ase iondoskon hita siseita hubani orang tuanta. Marsahap nasiam bapa inang na mewakili sahalak bapa, sahalak inang. Ise ma nasiam bapa inang? Ya. Ham ma nang na i lobei on. Parlobei tong hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan Naibata parholong ni atei i. Boi hape sadari on tongon dong acara sahabat, memang idokkon ma na marsahabat. Luar biasa do pangahap, apalagi huben diri nang matua, nang lansia, nang na mabalu. Dong sahabat, enak ma pangahap. Jadi sonari dong ma ipadas nasiam huben nami setangkai bunga. Ini sungguh berarti, sungguh berguna. Etek do bunga on, tapi berguna tumang do on. Halani ai bani panisei huben nami na lansia, na mabalu, na tading maetek, age sonai ma. Anggo idop ma tong hubani nangkan na pabelai, anggo alumu do tong uhur. Halani dong paompungku ma na sonai, ai ma na tanduk bali. Na tetapi ganggu ijon ai ma na margora si Amos. Jadi tarima kasih ma bani Tuhan. Sehat-sehat ma nasiam haganupan, sonai age hanami on tongon di hari tua, na lansia, age nang mabalu, ulang lalap longkot bani habaluon ai, tapi tetap semangat, tetap gembira mandalani goluh, sadokah ibere Tuhan ope panorang. Jadi malas uhur nami na manjalo on sonari, selamat ma huben nami tongon, horas ma huben nasiam, panjang umur, sehat. Jadi, boi tongkin hujahahon na dong ijon aha ni lansia. Alani au ma lansia. Ate marguna te lang. Lansia. Siapa bilang lansia tidak berguna? Bangun pagi, doakan anak-anak cucu. Siapa bilang lansia hanya hiasan? Walaupun tua, tetap diperlukan. Banting tulang sudah sejak remaja, meski hujan, meski panas, tidak masalah. Siapa bilang lansia hanya meminta? Jangan percaya orang punya cerita. Mengapa harus malu lansia? Mengapa harus loyo? Rambut putih, kulit keriput, tidak masalah. Biar umur tinggal bonus, biar lutut harus dibungkus, tapi lansia tetap semangat di hari tua. Ya, na mewakili Bapa, Bapa Sintua Jakonia Tamsar. Ya, salom ma banta haganup. Horas. Ya, puji Tuhan, boi dear mardalan Minggu Sahabat. Jadi, hubani nasiam pimpinan, tene hanami mewakili lansia haganup, mangkatahon tarima kasih bani nasiam. Ibagas na marpardiateihon haganup anggota kuria in, tarlobih ma hanami na dob lansia. Tene, sendohar pe nasiam pe homani songon hanami on patar haduan tene. Jadi hubanta na lansia, malas uhurta, adong sisei ni pimpinan jemaat hubanta, on ma sisei na patambah semangat hubanta, sendohar hita tongtong marsemangat marhasadaon ibagas Tuhan in. Jadi hita haganup pe na hadir ijon, satonggo hita bani Tuhan, ase hita haganup boi mencapai usia lanjut tene. Marpahompu humbani anak, marpahompu humbani boru. Ai ma pakaran nami hubanta, jadi umpasa ni Simalungun mangkatahon, tubuh ma tamba tuah i tongah-tongah ni alaman. Sai saur matua ma hita haganup anggota kuria on, sai tongtong ma iramoti Tuhan. Jadi nai ma nurumben nami, tarima kasih ma. Ya, tarima kasih ma, ase iujungi hita acaranta on, marhiteihon ni bimbingan pengarahan atap pe panorangion humbani inang panditanta. Iya, tarima kasih tene hubani nasiam, Bapa PHMC nami, age hubani nasiam, na pinarsangapan nami pengurus sektor tene na hadir bani panorang on. Selamat hari Minggu ma banta ganupan, Bapa Inang. Iya, jadi, sebelum sedo hata bimbingan tene, tapi lebih tepatnya nongkan ai bahasanya, na songon hata saya juga, pribadi age hubani PHMJ mangkatahon tarima kasih hubani nasiam, orang tua nami ya na lansia, na dob roh bani panorang on. Jadi na iondoskon hubani nasiam bunga, itu hanya panise tene Bapa Inang, janah holi melalui pengurus sektor ibagihon do homani sada buah kain sarung hubani nasiam, berupa bingkisan ni kuria on hubani nasiam hasoman nami na talup manjalo, janah ai holi pengurus sektor ma na mambagihon ai, na mambere ai hubani nasiam i sektor-sektor, ai ma na songon hiou pamalas angkula, janah pamalas uhur terlebihnya. Mase isobut sadari on hita Minggu Sahabat Khusus? Menarik sekali yang dikatakan sahabat ini. Kalau dikatakan sahabat, tidak ada pemisah di antara hita haganupan. Sahabat, lobih topatni ase lobih sangkan bani Simalungun ihatahon na marsanina, supaya tidak ada jurang pemisah di antara kita. Jadi hita ni kuria na dob manise bani nasiam orang tua nami, na lansia, na mabalu, na tading maetek, age hasoman nami na difabel juga, ase tujuan ni ai haganupan bani situasi nasiam, Tuhan ternyata tidak membiarkan sendiri bani kelemahan, tetapi ada sahabat marhitehon ni kuria ijon, domma padaskon do kanai ai sebagai tanda cinta kasih, bahasanya sada do hita ibagas Tuhan, dan tentunya kalau satu di dalam Tuhan, kita bisa saling menopang dan saling mengasihi. Ase selamat Minggu Sahabat Khusus ma hubanta haganupan. Tuhan Naibata ma mamasu-masu hita. Horas. Jadi sonai ma hata na boi tarpadas hanami, kurang lobih ni hanami mangindo maaf. Jadi domu hubani na patugah inang pandita nongkan ai, hubani lansia, bapa atap pe inang, na mabalu, tading maetek atap na difabel, parpudi mulak tene bapa inang. Terima kasih ma, ase lanjutkon hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, ipuji, ipasangap hanami do tongtong goran-Mu, halani iahapkon hanami sahali nari lang be au mabiar, ijaga Ham do au. Ijaga Ham do au. Martonggo ma hita. Tuhan, tarima kasih, halani tongtong do layak Ham bani goluh nami on. Mambahen goluh nami gok ibagas malas ni uhur. Seng holsohan be hanami, Tuhan, halani Ham do na totap rap pakon hanami. Ronsi das bani panorang on, Bapa, iahapkon hanami do pangkaholongimu bani goluh nami. Janah tongtong do hanami, Bapa, mangindo gogoh humbamu, age marhitei hata na sihol dos hu tongah-tongah nami. Tuhan, Tonduymu na pansing in ma, na totap marianan bani uhur ampa pingkiran nami. Ibagas hanami na laho sihol manjalo hatamu. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, hata ni Naibata na ondos banta bani sadari on, bani Minggu Sahabat Khusus, tarsurat ma ai bani Jesaya bindu 58 ayat 9b das hubani ayat 14. Jesaya bindu 58 ayat 9b das hubani ayat 14. Ase hubanta ganupan, Bapa Inang, ase basahon hita ma teksta on ibagas na marresponsoria hita, ipungkah hanami holi humbani ayat 9b, nasiam Bapa Inang manoruskon bani ayat 10, sonai ma torus margantih hita das hubani ayat 14. Ase pungkah hita. Jesaya bindu 58 ayat 9b das hubani ayat 14. Sonon ma hata ni Tuhan. Anggo ipadao ho hun tongah-tongahmu pasangan, jajari na tulduk-tulduk ampa na mansahapkon hajahaton, Jadi Jahowa ma tongtong mangiring-iring ho, anjaha pabosuron ho age i tanoh dorging-dorging, anjaha pargogohon ni holi-holimu, gabe songon pohon na niarbahan ma ho, anjaha songon bah tubuh na so marnahorah-horah. Anggo ipaso ho nahemu bani ari Sabat, laho mangkorjahon horjamu bani ariku na pansing in, anjaha ihira ho Sabat ari malas ni uhur, anjaha ari na pansing ni Jahowa, ra ho papansingkon. Anggo ipasangap ho ai, seng dalan-dalan ho, seng ipindahi ho rosuh-rosuhmu, atap marsahap-sahapi tumang ho. Amen. Sibarjai ma das ni hata ni Tuhan. Horas ma banta ganupan, Bapa Inang. Iya, selamat hari Minggu. Iya, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Kita mulai ambilan on marhitehon ni goran ni mingguta, ai ma minggu sahabat khusus. Domma nokon ai sebutkan nami, yang namanya sahabat itu tidak pernah membanding-bandingkan antara dia dengan orang lain. Itu definisi sahabat yang pertama sekali. Halani ketika dimulai dengan pembandingan antara orang lain pakon hita, ijai ma gabe tubuh kesenjangan sosial. Kalau namanya sudah ada kesenjangan sosial, ada jarak, berarti lang gabe sahabat be hita hubani hasomanta. Halani domma nokkan ai ada jarak itu tadi. Maka yang dikatakan sahabat itu, kita ada kepada sahabat kita, lang pitah sanggah waktu senang saja. Tapi yang dinamakan sahabat itu, di saat susahnya juga kita hadir sebagai penopang bani hasomanta. Jadi jangan ada pembanding-bandingan. Karena pada dasarnya, Bapak Inang, kita diciptakan oleh Tuhan itu manusia yang berbeda-beda. Uniknya kita ciptakan Tuhan. Tidak ada kita yang memiliki karakter yang sama. Sekalipun itu kembar, tak ada, dia tidak memiliki, nokkan ai kita katakan, walaupun kita lihat dia sama sekali, tapi ketahuilah di dalam diri mereka ada perbedaan itu. Makanya unik do tinompa ni Naibata. Maka untuk itu tidak ada alasan kita untuk membanding-bandingkan, untuk membeda-bedakan, karena memang pada dasarnya hita on domma marbeda. Ase ai do homani na terjadi bani halak Israel bani panorang ijia, terjadi perbanding-bandingan, terjadi pengklaiman. Situasi ni bangsa Israel dob das sidea i tanoh Israel mulak hun habuangan Babel, namin hidup mereka karena sudah lepas dari parjabolonan, hidup mereka adalah hidup menjadi bangsa yang merdeka. Hidup yang bersukacita, hidup yang menikmati kebebasan mereka, hidup yang nokkan ai merdeka dari perbudakan. Ai ma namin na iharapkon. Dan itu memang sudah nokkan ai dirasakan mereka namin. Tapi lang hape seperti yang mereka bayangkan ketika mereka sampai nanti di tanah mereka, mereka menjadi orang yang bebas, mereka menjadi orang yang bersukacita, mereka menjadi orang yang merdeka. Lang. Lang boi inikmati sidea ai. Mase? Halani i tongah-tongah bangsa Israel on domma terjadi sebuah krisis yang sangat besar na ialami oleh bangsa Israel. Krisis nongkan ai, ai ma nongkan ai krisis kebersamaan antara halak na baru tarbuang, baru das i tanoh Israel, pakon na lang dihut tarbuang. Kira-kira apa yang menjadi persoalan sehingga terjadi krisis kebersamaan i tongah-tongah ni bangsa Israel on? Na parlobei mereka saling membenarkan, mengklaim ise do hita on bangsa ni Naibata yang sah. Anggo nini bangsa na baru mulak habuangan, ihatahon mereka itu sidea ai ma bangsa Tuhan yang sah. Halani domma ipaluah Naibata sidea hun habuangan Babel, hubani parjabolonan ni Babel, sadokah 70 tahun dokahni. Ase mereka mengatakan, hanami do bangsa ni Naibata. Halani domma ipatuduhkon Naibata idop ni uhurni, kuasani, ipaluah hanami humbani parjabolonan Babel. Jadi kamilah bangsa Allah yang sah. Lalu aha nini use bangsa Israel yang tidak ikut di dalam pembuangan itu? Tidak. Hanami do bangsa ni Naibata na sah, karena kami tidak mengalami pembuangan itu, karena kami tidak mengalami perbudakan itu. Ase hidup nongkan ai bangsa ni Naibata adalah bangsa yang tidak pernah dijajah. Oleh karena itu, hanami do bangsa ni Naibata. Ase anggo sonai ma na terjadi, Bapa Inang, apa yang mau dilakukan? Ise do tongon-tongon? Ise do na sintong-sintong ihatahon bangsa ni Naibata ai? Kalau dua kubu bangsa Israel mengklaim mereka itu dengan alasan yang benar dan tepat menurut mereka, sidea do bangsa ni Naibata. Ase lang pitah ai, dengan adanya perbandingan-perbandingan, klaim-mengklaim, bukan hanya itu yang menjadi persoalan. Sapulang nongkan ai bangsa Israel hun tanoh Babel, kota-kota runtuh semua. Tembok-tembok runtuh, rumah ibadah pe runtuh. Maka mereka juga ditambah dilema. Mereka mau memperbaiki yang mana duluan? Memperbaiki hubungan sosial mereka kah, interaksi mereka kah terlebih dahulu, atau padearkon rumah panumbahan sebagai ianan na laho manombah Tuhan Naibata, sebagai ianan padaskon galangan, sebagai ianan padaskon galangan sisombahon? Dilema do sidea, mau yang mana? Sehingga halani tambah ni dilema on, timbul ma perpecahan di antara mereka. Tapi on do hata ni Tuhan Naibata marhitei Nabi Jesaya. Sesungguhnya yang pertama yang mau Tuhan katakan hubani Nabi Jesaya, bahasani bangsa Tuhan itu bukan nongkan ai pitah patuduhkon kesalehan yang palsu. Bangsa Tuhan, bangsa ni Naibata, bukan hanya menunjukkan nongkan ai, bukan hanya dituntut nongkan ai untuk beribadah, menunjukkan kesalehan, janah nongkan ai manggalangkon galangan sisombahon, tetapi nongkan ai bani parbagas itu semua menghasilkan hal yang palsu. Allah tidak menginginkan itu. Ase hata ni Tuhan Naibata hubani Jesaya, bahasani nongkan ai, Allah itu menginginkan menjadi bangsanya, ai ma bani ayat 9b. Ai ma ihatahon, maningon do ipadaoh jajari na tulduk-tulduk mansahapkon hajahaton. Maningon ipadaoh jajari na tulduk-tulduk ampa na mansahapkon hajahaton, maningon ipadaoh do haganupan ai, dan ini merupakan nongkan ai ciri yang pertama jika mau menjadi bangsa Tuhan. Lang hape marguna ritual-ritual itu kalau memang kita masih nongkan ai mangodo-odo hasomanta. Lang hape marguna nongkan ai galangan sisombahkon ai, galangan situtungon bani halak Israel, kalau memang mereka belum hadir hubani hasomanni sebagai hasoman, sahabat atau sanina. Semua itu sia-sia. Soya-soya do haganupan ibadah itu, Bapa Inang. Kalau memang nongkan ai, bagaimana hidup kita tidak bisa kita hadir bani hasomanta sebagai sahabat itu. Naibata pe mangkatahon sonai do, lang ituntut Naibata halak Israel bani panorang ijia maningon beribadah, maningon idalankon ritus-ritusni, maningon manggalangkon galangan sisayaton, situtungon, tapi realita hidup yang mereka tunjukkan nongkan ai adanya perpecahan. Sama seperti situasi hidup mereka, tembok yang runtuh itu tadi, tidak berdiri dengan kokoh. Dob konsi ai hatahon use bahasani na paduahon, maidop uhurmu bani halak na loheian. Maidop uhurmu bani halak na loheian, janah ipasabo ho uhur ni na madoyuk. Ini yang Tuhan tuntut hubani bangsa Israel untuk menjadi bangsanya. On do na iharosuhkon Naibata supaya bangsa pilihan, bangsa Israel itu tadi, pataridahkon yang pertama saling peduli, saling mengasihi, saling menopang, dan saling membantu, sisada uhur, sisada pangahapan. Ase ihatahon do, anggo domma idalankon ai, poltak ma sondangmu i tongah-tongah ni na golap. Dengan demikian, tongon ma bangsa Israel ai, bangsa pinilih ni Naibata, bisa menerangi gabe panondang. Dob konsi ai ketika ihatahon gabe panondang, ihatahon Jahowa ma tongtong mangiring-iring ho. Janah ipargogo do holi-holimu, songon pohon na niarbahan ma ho, yang tidak pernah berhenti berbuah, lang anjai melus, janah tabun marbulung, janah buah yang dihasilkan pun buah yang memiliki kualitas yang baik, yang bermanfaat bani halak na legan. Bagaimana dengan kita, Bapak Inang? Jangan-jangan banyak di antara kita orang Kristen saat ini hanya mengutamakan ibadah, ritual-ritual saja. Tapi hataridahan ni ia na rajin beribadah tidak ada. Adong sada buku na ibasa hanami, banyak untuk sekarang ini orang Kristen ini memakai topeng. Topeng apa? Topeng kesalehan. Boi do masuk ke rumah ibadah itu layaknya seperti biri-biri, bujur. Unduk, setia. Tetapi boi do homani ketika keluar dari rumah ibadah langsung berubah menjadi hambing, mananduki. Bahkan nongkan ai tidak hanya satu macam. Kalau saya berhadapan dengan si A, saya memakai topeng ini supaya dia senang kepada saya. Lalu ketika saya berhadapan dengan si B, saya ganti topeng saya, saya pakai lagi supaya dia senang kepada saya. Hata ni Tuhan ambilanta sadari on mangkatahon, bukan itu yang Tuhan inginkan kepada kita, Bapak Inang. Tetapi yang mau Tuhan inginkan kita ini menjadi panondang, manorangi na golap ai. Bagaimana kehadiran kita berdampak, bermanfaat bani halak na legan. Itulah yang dikatakan ibadah yang sejati. Ibadah yang sejati. Ase cek hita dirinta. Jangan-jangan kita mengutamakan lebih nongkan ai ritus-ritus itu tadi, ibadah parmingguan, partonggoan, tapi dampaknya nongkan ai Tidak bisa kita tunjukkan di dalam kehidupan kita. Rajin do namin hita marminggu, tapi pakon tetanggata pe kita tidak bisa cakapan. Rajin do namin hita bani partonggoan, tapi hubani nokkan i ai hasomanta tetangga pe, mahua pe ia kita tidak peduli. Seperti itukah yang dikatakan kita hadir sebagai sahabat itu tadi? Sonai do ihatahon nokkan i ai bahasani songon sada pohon na niarbahan ai, songon bah tubuh na so marnahora-hora, na marjullak-jullak, setiap saat nokkan i ai menghasilkan kebaikan di dalam hidup kita. Buei tumang do na terjadi bani panorang ai. Bahkan di tengah-tengah kita untuk saat ini juga seperti itu. Ase na ihatahon Jesaya ijon, bahasani Bapa Inang, bagaimana kita hadir hubani hasomanta itu sebagai nokkan i ai sahabat yang bisa saling menopang, saling membantu. Usih sonai do homa ni hubani bangsa Israel. Ase ihatahon do bahasanya, kalaupun mereka, jika mereka sudah saling mengasihi, menunjukkan cinta kasih mereka, menunjukkan persaudaraan mereka, tembok yang runtuh itu tadi pun, kota yang runtuh itu tadi pun mereka bisa dirikan anggo boi do adong bani diri ni sidea kasih persaudaraan itu. On lang kita berada di tempat yang sama, di waktu yang sama, dan dilindungi dengan tembok yang tinggi. Tetapi orang-orang di dalamnya banyak yang terpisah. Kita berada di ruangan yang sama, waktu yang sama, mendengarkan firman Tuhan yang sama, dilindungi dengan tembok yang tinggi. Tetapi di antara kita, Bapak Inang, ra do terjadi jurang pemisah itu tadi, jauh sekali. Kenapa? Karena kita belum mampu menunjukkan kasih persaudaraan itu tadi. Kasih persaudaraan. Ase, apa tandanya kita sebagai saudara na marsanina hubani hasomanta? Apakah na marsanina ketika nokkan i ai kita ada maunya baru kita anggap dia sanina? Apakah ketika kita perlu kepada dia, butuh pertolongan kepada dia, baru pe ihatahon hita ia saninanta? Anggo sanggah dear-dear do situasi ni goluhni, kita anggap dia sanina, kita bukan mengatakan nokkan i ai, sedo hita na roh sebagai sanina ai. Tapi di mana kita ketika dia sedang mengalami nokkan i ai pergumulan? Di mana kita ketika mereka mengalami nokkan i ai hilangnya harapan? Di mana kita ketika mereka nokkan i ai di dalam kesunyian mereka? Tugasta sebagai halak Kristen hadir untuk memberikan arti sahabat ini tadi. Iojur do hita marhitehon ni ambilanta sadari on, Bapa Inang, supaya jangan ada pemisah di antara kita. Sekalipun nokkan i ai berkat Tuhan itu berbeda-beda ibere hubanta, berkat Tuhan itu berbeda-beda, situasi hidup kita, status sosial kita berbeda-beda, tapi iarapkon ambilan on bahasani nokkan i ai, jangan ada jurang pemisah di antara kita. Jesaya cuma mengingatkan bahasani, ari Sabat bani halak Israel itu adalah hari peristirahatan. Tapi hatahon bani ayat 13 das hubani ayat 14, Sabat itu jangan hanya diartikan beristirahat dalam segala pekerjaan, tetapi kehadiran halak na porsaya berusaha mengistirahatkan penderitaan orang lain. Kehadiran halak na porsaya mengistirahatkan nokkan i ai penderitaan, pergumulan, penganiayaan hubani halak na legan. Terkadang juga, makani, apakah kita ini termasuk penjahat? Ya, banyak di antara kita ini penjahat, pembunuh, perampok. Pembunuh bukan harus tumpah darah baru dikatakan pembunuh. Bapak Inang, kita berbicara kepada orang lain yang menyakiti hatinya, kita sudah membunuh karakternya. Makanya hati-hati untuk berucap. Ketika kita nokkan i ai merampas haknya, kita sudah dikatakan perampok untuk orang lain. Seperti itulah. Makani hatahon, banyak orang Kristen nokkan i ai Ketika keluar dari rumah ibadah, keluar dari persekutuan, kembali kepada jati diri yang sesungguhnya. Anggo memang nongkan ai singa do ia, singa ma ia keluar. Kalau memang dia macan, macanlah dia keluar. Tidak bisa dia menjadikan nongkan ai sosok bangsa ni Naibata. Terlalu banyak topeng yang kita pakai. Sehingga sibuk kita memilih topeng yang mana yang mau kita pilih nongkan ai untuk menyenangkan hati orang. Maka itu tadi, masuk songon biri-biri, bujur. Setia do namin na idah, lugu do namin na idah, tapi keluar dari nongkan ai tempat ibadah, dia akan berubah menjadi kambing ataupun berubah menjadi macan. Memangsa sesamanya, memangsa nongkan ai sesamanya, tidak nongkan ai mangodoh-odoh, menganiaya, merampok, merampas, bahkan membunuh karakter sesama. Bapa inang hita haganupan, bani Minggu Sahabat Khusus on, iarapkon do hubanta haganupan ma age marhiteihon ni ambilanta, iarapkon supaya agar kita dikatakan menjadi bangsa ni Naibata, bukan persoalan seberapa banyak nongkan ai kita beribadah, bukan seberapa rajin kita, karena Tuhan tidak mau janah nongkan ai lang ra Ia mangidah kesalehan yang palsu di dalam diri kita. Tuhan menginginkan agar kita menjadi bangsanya, kita bisa menunjukkan cinta kasih, saling menopang, saling menghargai, dan cinta persaudaraan di dalam diri kita. Hari Sabat bukan hanya hari istirahat, tapi kehadiran kita parontihon, memberhentikan hal-hal na lang madear ai, parontihon kesengsaraan, penderitaan, dan kita hadir sebagai siboan damai, janah hadir kita bisa menghasilkan buah-buah yang baik na boi ibere hita hubani hasoman, ase ai do hape na iharosuhkon Tuhan humbanta. Iparayak hita ma ai, Bapa Inang, mari kita saling berbagi, ada bagi sahabat kita dalam situasi apapun. Amin. Martonggo ma hita. Tuhan, tarima kasih, domma itangar hanami hatamu in. Janah ijalo hanami ma in, Bapa, bani hagoluhan nami ibagas na marmalas ni uhur. Tuhan, tongon hagoluhan nami on, goluh nami on, haganupan in pasu-pasumu do. Ase ipargunahon hanami ma in, Bapa, pataridahkon holong nami dompak hasoman nami, pataridahkon saling peduli dompak hasoman nami. Halani in do ibadah parsombahan na sintong na iharosuhkonmu humbannami. Ajari Ham ma tongtong hanami, Bapa, ase boi hanami pataridahkon buah-buah ni haporsayaon nami, boi hanami sari dompak hasoman nami, ase kehadiran nami tongon, Tuhan, boi ma gabe panondang, janah boi songon pohon na niar bahan, janah bah tubuh na marculak-culak, na lang marnahorah mambere hadameon. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan, bani haganupan gulmit ni goluh nami. Tuhan ma tongtong na manramotkon in. Pinuji ma goranmu, Bapa. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani ayat 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku, bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Siap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Naibata Bapa nami, Ham do urat ni sagala pasu-pasu na dong bannami. Ijon iondoskon hanami do galangan nami, na gabe tanda ni malas ni uhur nami, bani holong ampa ganup dear layakmu. Pasu-pasu Ham ma ganup kuriamu, ase tong marbuah bani na madear, janah gabe pasu-pasu bani buei jolma. Haganup hanami, tarlobih hinaholongan nami, na mabalu, na matua, na tading maetek, pakon na marhahurangan, itodo Ham do gabe parhiteianmu, patangkaskon hamuliaonmu i tongah-tongah ni dunia on. Uhur ampa pingkiran nami in do galangan na maharga i lobei-lobeimu. Jalo anjaha papansing Ham ma galangan nami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu. Marhitei Kristus Jesus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan pakon tonggo nami on. Amen. Andon ma siluah nami, o Tuhan, surduk do ibaen hanami hu Bamu, boras tenger tanda ni dihut do hanami bani pesta malas ni uhur, boras tenger tanda ni dihut do hanami parsimada bani pestamu. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Kuria ni Tuhan, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma banta ganupan, Bapa Inang, selamat hari Minggu.